tamo ispred i iza sunca. Slavnog cara živi nada, kraj Bistrice i Prizrena Dušanovog carskog grada. Da odatle svi krenemo put Kosmeta ovog ljeta, da kleknemo pred Lazara gdje krvavi božur cvjeta. Ako danas, kad je teško, ili neće ili ne smije, nije šteta, bar da znamo kog neljudsko sunce grije. Crna Gora gleda i gledat će uvijek put Kosmeta u majku Srbiju. I ta nada vječno nas grije da branimo najveću svetinju. Da branimo mrtvoga Lazara, da ga zimestan ne prekrije tama, uspravi se nebeska Srbijo, braniš obraz i nisi sama. Uspravi se nebeska Srbijo, braniš svoje, ne otimaš ništa, pa da tamo sretamo Božiće gdje su naše crkve i ognjišta. Uspravi se rode srpski, Kosmet nije šaka soli, već svetinja koju Srbin od života više voli. Držimo se zagrljeni, neka su nam isti snovi, gotovo je neizbježno, rodit će se Obilić novi.